Pamiarsa, ring kawéntenan masa pendaftaran calon pegawai negeri sipil kalanturang galah, sané ngawinang legalitas ijazah sayan nincap. Kakantenang langkungan 500 mahasisya sané ngamargiang legalitas online nyabran rahina. Niksa Singaraja, Gede Rasben Dantes nlatarang, ring pengesahan ijazah antuk sistem online sampun manutin pawerah saking rektor. Undiksha taler patut ngicénin ayahan sané pinih becik majeng samian stakeholder, rumasuk para alumniipun, ring pamargin sistem taler antuk nees antréan ring pengesahan ijazah antuk nyangkepin dokumen pendaftaran seleksi calon pegawai negeri sipil sané kamargiang nyabran warsa saking pemerintah daerah wiadin instansi sané tiosan. Ring pamargin teknis, para alumni nénten rauh ring unit layanan terpadu, sangkaning sampun sida ngunggah file ijazah ring sistem, raris kavalidasi olih tim internal. Harus mengupload semua dokumennya melalui sistem. Jadi pengesahan ijazah akan dilakukan melalui sistem, kemudian divalidasi oleh tim kita yang ada di internal Undiksha, kemudian pembayaran juga akan dilakukan melalui BRIPA. Jadi seperti mahasiswa membayar SPP atau UKT pada saat ini. Sehingga transparansi, accountability dari sisi keuangan bisa terjaga dengan baik. Dan yang terakhir adalah mahasiswa pun akan tidak perlu datang ke sini, mereka bisa merequest bahwa ini dikirim lewat pos atau tidak. Kakantenang arahina katureksain kantos 500 alumni sané ngamargiang legalitas ijazah. Tetujunnyané antuk nyangkepin makudang persyarat CPNS warsa 2019. Komang Yuda, Bali TV.